Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "إن العلماء ورثة الأنبياء." Somosto alem ulama, dini alem zetará asé, tará nobi ókkolor mirasdar. Kiyór mirasdar? Zaga zominor, gór barir mirasdar enne? No. "وإنما ورثوا العلم." Ze somosto alem ulama ókkol nobir mirasdar asé, alem ulama bóle mirasdar bone de, nobi ókkolor elomor mirasdar bone. Musolmanor jamaat ókkol, hísabe onor din Islamore basai rakíbolla, din Islamore duniyair maze baki rakíbolla bóli mehénnot goríle, cesta goríle, hattún gora foribó? Alemottún gora foribó. Córiyotor fót dahái dibar zimmadari óilde alem ulamar. Alem ókkolor zimmadari. Musolmanor jamaat ókkol, Kuranor maze ki somossa óiye? Awam báiyain zetará asé, tará no buzé. Kuranor maze honókkan sual goríle juab di faribó de alem ulama. Ontará bái, alem ulama. Yuhudi ókkol, Nasara ókkole din Islamore mitai félaibolla bóli sar. E somot maze zodi alem ulama no táke de óile, din Islamore mitaito saádde somot maze mukabela goríbolla honókiya no táibo. Alem ulamaye mukabela goríbolla no táke de óile, mukabela goróinna no táke de óile din Islamore mitai félaibo. Din no táile Allah duniyare ek sekendolla uddá baki no raibó. Ek sekendolla uddá ki no raibó? Baki no raibó. Aleme dóri fare de. Juab di fare de aleme. Juab di fare de ki? Alem. Musolmanor jamaat ókkol, Kuran hoódde ibá fathaiye de hone hon sai? Kuran hone fathaiye? No mate. Allah ye fathaiye de, hone fathaiye? Allah fathaiye de. Kuran nazil goróinna hon? Allah. Ene? Kuran ibá bóle paháçore dibolla bóli sail. Paháçe juab dedde, "Allah, añí faittám no, Kuran mozin amol gorón beci kothin. Allah, añí faritam no, añár uore Kuranore nazil no goris." Doriyare hoiye de, doriya hoódde, "Añí yó faittám no." Yar baade musolmanor jamaat ókkol, asmanore hoiye de, asmane hoódde, "Añí yó faittám no." Yar baade loinna honikka nai adde insane hoódde, "Incállah, añára fariyum." Insane hoódde, "Añára fariyum." Cér uggwá hoiyé de fúinno né? Ibá ken Kuran noibó furan, asman zomin no gosil, hañdi hañdi juwab dil. Cecor hale loilo musolman, cehotolla bari giyé musolmanor dam, báiyain musolmanor dam. Musolmanor dam baijjé de kiyólla? Kuran loiyé de, Kuran mozin amol gorédde. Ibá ken Kuran noibó furan, asman zomin no gosil, hañdi hañdi juwab dil. Cecor hale loilo musolman, cehotolla bari giyé musolmanor dam, báiyain musolmanor dam. E Kuran no paháçore dito sailó, paháçe yó hañdi hañdi juwab dilo, báiyain juwab dilo. E Kuran no asmanore dito sailó, asmane yó hañdi hañdi juwab dilo, báiyain juwab dilo. Cecor hale musolmane golai diye goi han, cehotolla bari giyé insanor dam, cehotolla bari giyé musolmanor dam, báiyain musolmanor dam. Kuranor harone dam baijjé. Ebar buzibálla cesta goró. Musolmanor jamaat ókkol, Yuhudi ókkol, Nasara ókkole Yuhudi ókkole hoódde añárar Tourait boro de, Nasara ókkole hoódde añárar Injil boro de, zar zar dabi tar tar. Gom gorí hotá buzíyo na. Yuhudi ókkole hoódde bóli, Allah Kuranor maze hoiyé de, Kuran íba añí nazel gorílam. Kuran íba nazel gorónor baade Kuran íbare hefazot gorónor zimmadari yó añí Allar. Hone hoiyé de bái? Allah hoódde. Allah formadde, "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون." Allah formadde, añí zikir hoódde tar mani Kuranore nazel gorílam, sáte sáte Kuran íbar hefazotor zimmadari yó añí Allar. "وإنا له لحافظون." Kuran íbar añí hefazot goijjum de. "إنا نحن نزلنا الذكر." En hoiyé diya, hotá gom gorí buzíyo. Añí zikirore nazel goijjí. En no hoiya, "إنا نحن نزلنا القرآن." En hoiyé na hono? No mate wa. Hotá buzá foribó. Otóba en no hoi, "إنا نحن نزلنا التوراة." Allah en no hoi, añí Touratore nazel goijjí, en no hoi. Tin nombor maze, "إنا نحن نزلنا الإنجيل." Añí Injilore nazel gorílam, Injilor hefazotor zimmadari añár. En hoiyé na hono? Naki cúdu zikir hoiyé de? Ela zikirottún ki murad? Sana foribó ya? Gom gorí hotá buzí, alem laibo ni en daháiddi. Musolmanor jamaat, Allah hoódde, "إنا نحن نزلنا الذكر." Añí zikirore nazel gorílam. Ehón zikirottún ki Kuran murad naki Tourat murad naki Injil murad? Yuhudi ókkole hoódde zikirottún murad óilde Tourat. Añárar Musa aláihis salatu wassalamor uore nazel óiye de Tourat murad. Yuhudi ókkole hoódde ya. Tar mani añárar gobor. Íbare Allah hefazot goríbo hoiyé de. Musolmanor jamaat ól, Nasara ókkole hoódde añárar Injil murad. Ki murad bóle? Injil murad. Saiyó. Yar baade musolman ókkole hoódde ahéri zomanar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot ókkol añára hoódde zikirottún murad óilde Kuran. Musolmanor jamaat ól, tin fathir tin dabi. Tin fathir tin dabi, gom gorí buzíyo. Yuhudiye hoódde Allah zikirottún Tourat murad loiyé de. Tourat íbare Allah hefazot goríbo hoiyé de. Nasara ókkole hoódde musolmanor jamaat ól, zikirottún murad óilde Injil, Injilore Allah hefazot goríbo hoilé. Yar baade añára hoódde zikirottún murad óilde Kuran, Kuranore Allah hefazot goríbo bóli hoilé de, ehón hoijja óiye né naki no óiye bái? Inor faisala dibálla ki laibo? Alem laibo. Alem lagibo ni, yián dahái dibo. Musolmanor jamaat ól, Indiyar maze bóli Yuhudi ókkole hoódde Tourat murad, Nasara ókkole hoódde Injil murad, musolmane hoódde Kuran murad. Ehón mukabela óiye. Etukkúnor maze mukabela goríballa bóli Hozorote Kasem Nanotwi, Hujjotul Islam Kasem Nanotwi rahmatullahi alai, ó Hindustanor Diyobon madrasar muhtemem sáheb, Hindustanor Diyobon madrasar muhtemem sáheb, madrasa bañdóinna, baniye madrasa, ibare bóle munazara goríballa Yuhudi Nasara loi dawot diya giyé. Alem dawot diyé diya. Kiyólla mukabela goríbolla? Yuhudi Nasara loiyóre. Kiyá? Zikirottún murad. Yuhudiye ki hoódde bóle? No mato wa. Hé bóle, in ki hoóir hona hobo no buzó tar hotá. Yuhudiye إنا نحن نزلنا الذكر maze zikirottún ki murad hoiyé? Tourat. Yuhudi mani hon tara? Musa alaihissalamor koum. Itara hoódde ki murad? Tourat murad. Nasara ega Injil murad hoór kiyá? Nasara hoódde Isa alaihissalamor koum. Ítarar uore nazil óiye de íba ki? Injil. Injil murad. Añára hoóidde honnúa murad? Kuran murad. Hoijja no óiyo? Mukabela zettót maze óilo, Hujjotul Islam Kasem Nanotowi rahmatullahi alaihire bóle mukabela goríbolla bóli dawot dilo. Munazarar maze, dawotor maze Hujjotul Islam Kasem Nanotowi rahmatullahi alaihi aiyóre házir. Aiyóre ufostit óilo. Alem kendor hañsé óiya. Hujjotul Islam Kasem Nanotowi rahmatullahi alaihi hoódde bóli, tuáñra Yuhudi ókkol hoódde Tourat murad, Nasara hoódde Injil murad, añí hoóidde Kuran murad, dolil lo. Dolil dera. Ayat íbattú dolil dibo de. Ki dolil? Musolmanor jamaat ókkol, hoitó saádde nazzalna. Hon babottún? Babe tofilottún. No buzí? Nazzala yunazzilu tanzilan. Nazel gorón. Ar uggwá asé de anzala yunzilu inzalan. Duwá cobdo asé. Hujjotul Islam Kasem Nanotowi rahmatullahi alaihi formadde bóli, Allah yiántun inna nahnu nazzalna hoiyé de, babe taf'ilottún bebohar goijjé de, nazzala yunazzilu tanzilan, babe taf'ilottún bebohar gorílo. Babe taf'ilottún bebohar goródde óile tanzilor mani óilde aste aste lamon. Aste aste ki don? Lamai don. Aste aste ki don? Lamai don. Ek fara, dui fara, ek siyara, mone hoó ek sura, dui sura. Ek ayat, dui ayat gorí nazel gorónore tanzil hoó zai. Musolmanor jamaat ól, inzal hoó de ek sáte nazel gorón, ek sáte lamai don. Hotá gom gorí héyal goijjó. Hujjotul Islam Kasem Nanotowi rahmatullahi alaihi hoódde bóli, ó Yuhudi ókkol, tuáñra juab do, tuáñrar uore, tuáñrar nobi Musa alaihis salatu wassalamor uore ze Tourait nazel óiye, Tourait íba ki ek sáte nazel óiye náki aste aste nazel óiye hoó sai? Tourait ki ek fara dui fara, ek siyara, ek sura dui sura, ek ayat dui ayat nazel óiye náki ek sáte? Saiyó. Nazzala yunazzilu tanzilanor mani ki hoilam? Aste aste nazel on, ek ayat dui ayat, ek sura dui sura, engori engori nazel on. Íbare ki hoó? Tanzil hoó, saiyó engori. Yuhudi ókkole hoódde bóle, añárar Tourat aste aste nazel no óiye, bolke añárar Tourat hoó de ek sáte nazel óiye de, guñça nazel gorí diyé de. Ei hísafe Hujjotul Islam Kasem Nanotowi rahmatullahi alaihi hoódde bóle, añárar Kuran tóile aste aste nazel óiye de hísafe añárar Kuran murad. Zikirottú ki murad? Kuran murad kiyá? Nazzala yunazzilu tanzilan mane ki hon? Aste aste nazel on. Kuran añárar íbattú ki nazel óiye de? Onor ek sura, dui sura, otóba ki ek ayat, der ayat, engori engori nazel óiye de na? No buzó ba? Ya, Injil kiyottún Isa alaihissalamor koumottú fusár goijjé. Ó Isai koum, Nasara ókkol, tuáñrar ze Injilor dabi goittó laiggó, e Injil kitab íba ki aste aste nazel óiye náki guñça nazel óilo? En hoiyé de tará hoódde, hoóde Injil kitab guñça nazel óiye de. Abar hoón saite óile, nazzala yunazzilu tanzilanor mani óilde aste aste nazel on. Nasara ókkolore hoódde tóile tuáñrar Injil murad no, añárar Kuran murad. Hone juab diyé de? Hujjotul Islam, matá na, Hujjotul Islam Kasem Nanotowi rahmatullahi alaihi. E zagar maze zodi munazara gora foitto buli yori, awam báiyain zetará asé, tobligor amir sáheb ókkol zetará asé, tará zaiyóre juab dito, juab di faitto na, hon zai? Faitto na? Keén cúndor gorí juab diyé deikkó na? Hoóde nazzala yunazzilu tanzilan, Allaye nazzalna hoiyé babe tofilottú bebohar goijjé, íbar mani óilde aste aste nazel on. Tóile ó dunúwa Injil ar de Tourat nazel óiye de ek sáte, Kuran nazel óiye de aste aste. Tóile yiántun zikirottún ki murad? Kuran murad. E Kuranore Allah ki goríbo hoiyé de? Hefazot goríbo hoiyé de. Ebar uggwá onorattún mone mone sual. Musolmanor jamaat, ehónor thaimor maze Islam dormo bade oinno hono dormo Allar dorbaror maze kabile kobul né hon sai? Islam dormo bade oinno hono dormo Allar hañsé kobul né hon? Yuhudi dormo yó Allar dorbaror maze kobul no. Nasara dormo yó Allar dorbaror maze kobul no. Hindu dormo Allar dorbaror maze kobul no. Ehón onora hon sai, dormo iín nazel goróinna hon? Mato na hon? Yuhudi dormo doinna hon? Mato na. Onor Nasara dormo doinna yó hon? Allah. Isai dormo doinna Allah. Ehónor thaimor maze aiyóre Islam dormo Allar dorbaror maze kobul. Oinno oinno dormo ziín asé iín Allar dorbarot kobul kiyá no hoó sai? Sual gorá foribó né náki no foribó? Ikká diyan do. Keén? Islam dormo bade duniyair maze zedún dormo asé, oinno dormo Allar dorbaror maze kobul nái? Allah kobul goribó né ehón? Allah ki hoiyé? إن الدين عند الله الإسلام. Allah formadde, Allar nozdik ekmatro kabile kobul dormo hon dormo bái? Islam dormo. Ekkán ekkán hotá buzó na, gótna hoi hoi fura felaiyum na. Ekkán ekkán hotá buzó na, buzí lo, iín laibo de. Islam dormo bade oinno hono dormo Allar dorbaror maze ehónor thaimor maze mutobar no bái. Ehón uggwá onorattún mone mone sual aiyér de, hóde huzur thík asé, Allar dorbaror maze Islam dormo bade oinno hono dormo kobul no dóile, Allah pak Porwardegare alom oinno oinno dormo yó to nazel goijjé, kiyólla nazel goijjé hoó sai? Oinno dormo yó to Allah diyé de, iín kiyá kobul no, iín kiyá kobul? Sual gorá foribó né náki no foribó? Allah إن الدين عند الله الإسلام kiyólla hoiló? Hindu dormo yó zodi Allah dedde óile, Mog dormo yó Allah dedde óile, Isai dormo Allah dedde óile, Nasara dormo zodi Allah dedde óile, musolmanor jamaat ól, iín kiyólla Allar dorbaror maze ehónor thaimor maze mutobar no, cúdu matro Islam dormo kiyólla mutobar? En hoiyóre honokiyá sual gorédde óile, ó dormo yó Allah nazel goijjé, e dormo yó Allah nazel goijjé, yián ki Allar dorbarot kobul, uin kiyólla kobul no hoó sai? Bekkín nazel goróinna hon? Allah. Tóile juab laibo né náki no laibo? Alem lager né iya? Hoó na, juab onora di faribá né? Allahu Akbar. Uggwá mesal lon tóile, juab íba lon. Iín ekkán ekkán cíki raikká, bout zomana iín aiyér de bazai felaibo de onore. Madrasar maze Yuhudir fuain ókkol, Kiristan ókkol goli goli alem boni, onor 18 bosór imamoti gorí zargói de añára huni farir de. No mato wa. Edin na uggwá no dara háiye de. 18 bosór imamoti goijjé de. Hoi no fari de, un onore hotkai felaibo, aut dona bái, cíki raikká nin, wasing gorá foredde diya, thaim íba eccé diya. No mato wa. Musolmanor jamaat ól, dormo bekkín nazel goróinna hon hoilam? Allah. Ehónor thaimor maze cúdu matro ekkán dormo Allar dorbarot kobul, yián ki? Islam. Oinnogín kobul no. Te ehón sual óilde, oinnogín ó to Allah nazel goijjé de, iín kiyólla kobul no? Iín ó to Allah diyé de dormo. Iínor power less kiyá giyé goi? Date kiyá giyé goi? Cúdu yiánot kiyá date asé? Juab lon. Musolmanor jamaat ól, farmasi sinon né? Farmasi. Dabai duan hoó na. Añárar gunó añára zeilla buzí eilla eri. Dabai duanor maze ziín ocút ane wa, ocút ane de, ocút iínor maze uggwá date lekí de na hon sai? Date uggwá lekí de na? Ocút zedún asé, paracetamol, Captin, zedún ocút asé, bekkún banoinna kumpani hozon? Ekzon. Dóro na ek kumpani. Uggwá kumpaniye dhoilla bodhoilla ocút banailo, ére bútottún ocút ókkol bekkín marketor maze bata fatar de somot maze uggwá uggwá date diye na náki no de bái? Date diye. Paracetamol banailo, banaiyé de somot maze paracetamol sirapor maze date diyé de, íba yó paracetamol, íba yó paracetamol. 2025 foijjonto uggwá date diyé de íba, 2026or maze besile sorkare dóribo no hoó sai? Dóribo na? Paracetamol íba hone banaiyé? Óde kumpaniye banaiyé de. Yá 2026 date asé de, íba yó hone banaiyé? Ki hoitó sar de huni fari? Boi táko. 2026or maze paracetamolor sirap beser de íba yó hone banaiyé? Kumpaniye banaiyé de. Ene? Agor 25or maze banail de date giyói de íba yó kumpaniye banailo. Íba kiyólla 26or maze besile mottor sorkare dóre ki giyói de tolla? Dhet giyé de tolla, Allah pak Porwardegare alom, onor Yuhudi dormo, Nasara dormo, ze dormo ókkol Allah nazil goijjíl. Allah hoiyé de, Musa aláihis salatu wassalamor zomanar maze ze dormo añí fathailam, dormo íbar dhet accíl de Musa aláihis salatu wassalam zetodin accíl, yar baador nobi onor Isa aláihis salatu wassalam aibar sáte sáte óre dhet lekí dil de, dhet furai giyé goi, eçe ar kobul gora zaito no. Añárar nobir loi ere bazi aiccé de íba nobi hon no? Isa aláihis salatu wassalamor uore nazil óiye de kitabor nam ki nam? Injil. Mato na, Injil. Injil kitab ziba asé, íba añárar nobir ehónor thaimor maze aiyóre solaito saile solibo né hon sai? No solibo. Kiyá? Íba kitab hone dil? Allah di. Allah diya kitab ehón kiyólla no soler, ki giyói hon sai? Dhet giyé goi. Íba yó Allah dil, íba yó Allah diyé de, kintu Allah hoódde añí Injil kitabor maze uggwá dhet lekí dilam. Ahéri zomanar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam zetodin no aiyé, Kuran zetodin nazil no óiye, etodin foijjonto uggwá dhet lekí dilam. Kuran zettót maze nazil ówa cúru gorílo, Kuran íba mozin amol goríba, yar agor Injil ziba asé, íbar dhet furai giyé goi. E hotálla bóli Allah formadde, "إن الدين عند الله الإسلام." Allar nozdik cúdu matro Islam dormo ki de bái? Kobul de. Iín hotá hone buzái diyé de? No matile no óibo hotá. Hone buzái diyé de? Alemi. Allah to hoiyé bekkín. Iín bari buzái diyé de hone? Alemi. Alem sára solibo na? Alem sára solibo na? Ta alemore kodor gora foribo né, sinta gorí son. Ó mare, mosóidor maze ya duwá thiañ tuló diya, ek górottu 50, 50 thiañ tuló diya, no dito saá de. No mate, dito saá na? Fañs bar zai baade honnán de de thiañ, fañçagan. Honnán de de? Fañçagan dibo de. Alem kodor gorór diya. Dekón né ki obosta? Musolmanor jamaat ól, alem no táite bóli nomaz hone foraito hon sai? Nomaz hone foraito? Tuñí to óbor kula uzu, cóñço kula uzu foitto hoile darai felo de manúic. Tuñí kibábe nomaz foraiba? Alem sára nomaz fori no fariba. Alem sára onor janazar nomaz fori no fariba. Alem sára oinno ekkán ham gorí no fariba. Ei hísabe bekkúnottún bare beton beci har on accíl hoó sai? Beton beci har? Alemor on accíl. Ehón bekkúnottún bare beton ham hom de har? Mamur Ulir hosto fai indro na ya. Bec no hom hoidde añí. Bekkúnottún bare beton hom de har? Alemor. Ene bekkúnottún bare beton beci on accíl de har? Alemor. Añí hotá yián buzáite saidde. Dekón na? Zomana uldho óiye na naki thík asé? Uldho óiye de ba. Uldho óiye de zomana. Ó elakar mahala ókkol, onora gom gorí fúni raiban, onora zodi thík óiyo de óile, góror maze añár mamu ókkol, añár sasa ókkol, añár zeça ókkol honodin hóraf ói no faribo, hámaha thík ói zaibo. Mahala ókkol thík óiyo de óile, mahala ókkolottún beci rahám asé. Mahala ókkol zodi thík óiyo de óile góror murubbi ókkol thík ói zai. 50 thiañ zagar maze 100 thiañ diyai fare de mahala ókkole. Óne naki noó? Dogói na, kene de? Hái felodde thiañ eri. En hoiyóre diyai fare de hone? Mahala ókkole saile fare. Musolmanor jamaat ól, Allaye salam diye de morotfuare naki maiyafuare hon sai? Dor gorí mato. Maiyafuare. Allaye salam di feçai diya. Allaye especial babe salam di feçai de maiyafualla bóli. Musolmanor jamaat ól, maiyafua íba hon no hon sai? Macállah. Oto, macállah, waz hamor fán lager mamu. Ken? Hozrote Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhare hone salam diye de hon sai? Allah. Maiyafua na morotfua? Maiyafua. Ó mahala ókkol, Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhar moto one saile ói fariban? Faribo na naki no faribo? Musolmanor jamaat ól, ebar uggwá sual. Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhare Allah pak Porwardigare Alome especial babe kiyólla salam diyé de zana foribó né náki no foribó, hon sai? Salam diyé de hare? Maiyafuare. Maiyafua íba honnúa? Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anha. Íba Huzur sallallahu alaihi wasallamor ho nomboror bibi? Foila sátor bibi. Ek nomboror bibi. Añí ekkán ekkán hotá hoói de, unguri hiyal raikkón. Khodijatul Kubra rodiyallahu taala anhare Allah pak Porwardigare Alom Hozrote Jibrail alaihis salatu wassalamor maiddome bóle uggúa salam fathai. Jibrail alaihis salatu wassalam aiyóre Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ya Rosulallah, Allah especial babe Khadija rodiyallahu taala anhallai salam fathai." Subhanallah, hoó na bái. Hozrote Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame etukkún maidde Jibrail alaihis salatu wassalamore hoódde, "Ya Jibrail, Khadijare kiyólla Allah salam fathaiye de, Khadijaye ki amol goijjé de, eto beci fosondida amol ki gorílo?" En hoiyóre zettót maidde sual gorílo, "Ó ma hala ókkol, añí onoráre hotá yián boyan gorídde, onorállai onorá gom gorí fúni raiban." Hozrote Jibrail alaihis salatu wassalam bóle etukkún maidde juab dedde bái, "Ya Rosulallah, ya Habiballah, Allah kiyólla salam fathaiye de hoi faro né? Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anhaye ekkán beci bála ham goijjé de, tolla yián ki bóle?" Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anhare Allah salam kiyólla fathaiye de yián buzibálla bóli musolmanor jamaat ól aró ekka samner mikká zaiyóre buza foribó. Allar nobiye Khadija rodiyallahu taala anhare biya gorédde somot maidde Allar nobir boyos ho bosór accíl, honókiya hoi fariba né? Hoó sai. Ho bosór? Ho bosór? 25 bosór. Gom gorí hotá hiyal gorí, eçé cóñço cóñço hotá asé, buza foribó. Khadija rodiyallahu taala anhare biya gorédde somot nobir boyos ho bosór hoilam? 25 bosór. Abar arekkán hotá buzó. Ó ma hala ókkol, gom gorí buzíyon. Khadija rodiyallahu taala anhare biya gorédde somot maidde Khadija rodiyallahu taala anhar boyos ho bosór accíl, hon sai? 40. Ho bosór? Ho bosór bec kom? 15 bosór bec kom. Accá, hon. Honó uggúa maiyafua zodi 40 bosór óiye de óile norom táke né dóro táke? Ki ói zagói? Norom ói zagói. Khadijatul Kubra rodiyallahu taala anhare Allar nobiye 25 bosóror maidde biya goijjé de, 40 bosór boyosor maidde. Allar nobiye biya gorí baade, yar baade nobi korim sallallahu alaihi wasallamor uore Kuran nazel ówa cúru goijjé de, nobi óibar age né náki nobi óibar fore, hon sai? Mata fori, Allah. Nobi óibar age hoiyum ami. Nobi óibar age uggúa Kuran nazel ó náki? Hotá gom gorí zani raikkón. Abar hon, onno bade. Eé, ya, yedde hotá. Allar nobir uore Kuran nazel óiye de nobi ói baade né náki nobi no óite, hon sai? Areggúa onottún ager dhikká lagedde, nobi no óile wohi aiyé né? Mató na? Nobi no óile wohi aiyé né? Tin wohi aiccé de na? Tó wohi aibálla ki ówa foribó? Yáte buzó na, dacce mala mamu. Eé. Allar nobi, nobi óiye de ho bosóror maidde? 40 bosór. Mone gorí 25 bosór hoiyé. Beci dukkót baijjé, zeçé. Ho bosórot? 40 bosór furai giyé goi, prai 41 bosórot uiththé. Yá nobi óiye de. Eé. Kuran nazel ódde tóile musolmanor jamaat ól ho bosóror maidde, hon sai? 41 bosóror maidde Kuran nazel ódde, biya óilde ho bosórot? Mato, 25 bosórot. Tar mani biyar ho bosór baade nobir uore Kuran nazel ódde, hon sai? Prai 16 bosór. Dóro na, 15 bosór baade, ho bosór baade? 15 bosór baade, 16 bosóror maidde ki ódde? Kuran nazel ódde. Abar aiyó. Allar nobi biya gorédde somot Khadija rodiyallahu taala anhar boyos ho bosór hoilam? 40 bosór. 40 bosóror maidde zodi abar 15 bosór zuk gorédde óile, Guanor ki hoó de, fong hoó de né? Fong goródde óile 40 bosóror maze 15 bosór fong goille boyos ho bosór óibo hon sai? 55 bosór. Ho bosór? Ín hotáre añí onoráre rosgali hoitó saidde. Tar mani nobir uore Kuran nazel ódde ho bosóror maze? 41 bosór. Hódiza rodiyallahu taala anhar boyos e somor maze ho bosór hon sai? 55 bosór. Ho bosór? 55 bosór. Ebar hon sai, ó ma hala ókkol, onorar hánor maze awaz zar, onora yó juab don sai. 55 bosór boyos óiye de óile maiyafua dorot ani naki norom ói za hó sai? Ekka ekka norom né beci norom? Beci norom ói zagói. Beci norom ói zagói de no? Ebar aiyó. Kuran nazel óiye de ki góror maze né naki foila cúruttún naki gare Hérat? Mata foribo? Gare Héra. Gare Héra. So, góror né naki gare Héra? Gare Héra. Gare Sur no, gare Héra. Gare Héra hoiyóre uggwá gara asé. Gara ibár maze Kuran nazel ódde gare Héra hoódde ibá ki zominot né naki paháçor uore? Juab diya foribo? Paháçor uore. Hoddúr uore musolmanor jamaat ól? Prai 300 fit uore. Ho cót fit uore? 300 fit uore. Ekka uore naki beci uore? Musolmanor jamaat ól, Hódiza rodiyallahu taala anhar boyos ho bosór hoilam? 55 bosór. Ho bosór? 55 bosór. Allar nobi gare Hérar maze Kuran nazel ódde somor maze nobittún gat zor uçí zargói de somor maze, etekafor maze boicce de somor maze, nobilla buli 300 fit uore bát loi giyé de hon noye hó sai? Bát hone nil? Allahu Akbar. Bormar maze bát loi zaito de monot asé né? Asé, asé. Ken? Gamsa beraiyóre, galar maze bát tún diyóre, hoddar maze salon diyóre, bátor uore hodda bua gorai, onor gamsa beraiyóre, longi berai, engori bát loi zaito de. Allar nobilla Hódiza rodiyallahu taala anhaye bole engori bát tún loiyóre, gare Hérar maze fottek din nobilla dine dui thaim bát loi zaito. Subhanallah, subhanallah. Ekka hosto né naki beci hosto? Añár sasa uggwá ya Saudi Arab asé ya. Mani, ya giyé de aibo, aibar thaim óiye ya, nam no hoiddiri. Ene, ibar loi dinne video call goijjí, iye uggwá ya hoódde, e zaga iyanot añí, mani Saudi Arab foóñsi mottor bole taratari ekka iba saito gil, gara ó saito zaibolla sail. Gare Héra saibolla uiththó saiyé. Toi báfe tai na hodún asé de hoódde bole, osán sa one no fariban. One no fariban, boyos 50 bosór no óibo aijjó. One no fariban kiyá? One hoódde biyóc ói zaiban goi, bol foribó de, endilla usol hoódde yián. Subhanallah, hoó na. E zagar maze ho bosóijja boyos wala maiyafuaye bát loi giyé de hon sai? 55 bosóijja maiyafuaye bát loi loiyóre dine duibar duibar bát loi giyé de musolmanor jamaat ól. Ekka ekka hosto óiye né naki beci hosto óiye? Boro awaze hon sai? Ekka hosto óiye né naki beci hosto óiye? Ebar arekkán hotá buzón. Añí ekkán gorí gorí ene betailla hoi zai ki no fari de, ekka buzai di zaito sai de. Hé? Allar nobir uore ki nazel ódde hon sai? Kuran. Kuran. Ki nazel ódde? Kuran. Kuran iba cíkka dedde hone hon sai? Allah. Cíkka dedde hone? Allah. Yar baade Kuran foróinna hon na hon sai? Nobi. Kuran foróinna hon? Nobi. Kuran foróinna nobi. Yó uggwá Kuran foródde tolla. Kuran foródde talibe elóm ziba asé, Kuran cíkoinna talibe elóm ziba asé, iba wai gare Hérar maze boi boiyóre Kuran cíkedde tolla buliyóre, iballa buli gare Hérar maze uwa uçí uçí tok bai bai zaiyóre bát loi giyé de Allattún beci fosóndo laiggé de, Allah hoódde salam zanailam. Kuran cíkoinna nobiye garar maze Kuran cíkedde, yó uggwálla bát loi giyé de, Kuran cíkoinnar hédmot goijjé de, ene Allattún fosóndo laiggé de, Allah hoódde bole, añí Allaye Hódizare uggwá salam hoiyí buli hoiba, subhanallah, subhanallah. Kuran cíkoinnar hédmot goijjé de ya? Morot na maiyafua? Maiyafua. Musolmanor jamaat ól, ó elakar mahala ókkol, ónora yó saile musolmanor jamaat ól gom gorí buzi fariban. Ónor Kuran cíkoinna boro náki cíkka doinna boro? Cíkka doinna boro. Mató na? Cíkka doinna boro. Ustad boro na náki cágirid boro? Ustad boro. Ustad boro. Tar mani Kuran cíkedde íbar hédmot gorí zodi Allattún salam fadde óile, Kuran cíkadde íbar hédmot goríleyó faibar acá asé né hoó sai? Ó maa hala ókkol, elakar maa hala ókkol, gom gorí buzí raiban, gom gorí fúni raiban. Ónorar elakar maze, moktobor maze fonná forade ziba alem asé, ónorar elakar maze nomaz forade ziba alem asé, íbare maze moidde, maze moidde kessú saá faní hábaiban, maze moidde hádiya diban. Macík thiañ asé de, indinore cúndor gorí thaimor uore bec gorí fathai diban. Ónora zodi endilla alemor hédmot gorí faijjó de óile, kiyamotor maçor maze hoito fare, yíanor maiddome kualor maze gila ful furibo. Allah beggúnore kobul gorouk, amin hoó. Amin. Etolla hoóidde alemore ekka kodor gora foribo náki beci kodor gora foribo? Bout beci kodor gora foribo, hotá iín hoito saidde. Endilla uggwá aleme zodi Kuran hadisor hotábattári hoódde óile gom gorí fúna foribo né náki no foribo hoón sai? Hé, alemor kodor mani, hotar loppai uggwá fan hábai félai giyé de náki? Alemor kodor mani ek nombor maze alem hoódde íbaye hoódde iín mozin amol goríbolla cesta goron. Kuran hadisottún zodi sóiyi sóiyi hotá hoiyé de óile, iín mozin amol gorí solibolla cesta goron, yían óilde ek nomboror kodor gora. E hotálla bóli musolmanor jamaat ól, Kuran hadisor hotábattári solodde óile, alem ulamaye hoódde iínore fúni amol goríbolla cesta goríba. Hoói félai de ekkán hotá, dorhari hotá hoói félai de, ayat foijjí de ikká zai ela, kessú hoiyúm hoói de. Musolmanor jamaat ól, maiyafuainde morotfuaindor hédmot goríbo náki morotfuainde maiyafuaindor hédmot goríbo? Mató na. Monna mater to. Maiyafuainde ki morotfuaindore náki morotfuainde maiyafuaindore? Maiyafuainde morotfuaindore goríbo, morotfuainde maiyafuaindore no goríbo, en náki? Goríbo. No. Dunú mikká asé. Musolmanor jamaat ól, maiyafuaye bolke morotfuaindor hédmot gorar maze, morotfuain zetará asé, ítarattún maiyafuaindor hédmot maiyafuattún bare bec goron dorkar. Maiyafuattún bare bec goron dorkar. Kiyá? Musolmanor jamaat ól, bazar sazaror zimmadari ki maiyafuar matár uore náki morotfuar matár uore? Te har hédmot hone goijjé de yá? Morotfuaye maiyafuar hédmot gorílo de. E hotálla bóli musolmanor jamaat ól, morotfua hoódde íbar uore zimmadari beci. Etolla bóli Allah hoódde morotfuare tui endilla neta yó bonibi. Tor uore zimmadari yó beci, tui etolla góror maze neta yó bonibi. Etolla ki yó bonibi? Neta yó bonibi. Hamani yó bekkín tuñí goríle, bekkín tuñí hamailé. Gór gano tuñí bañdíle, soillúno tuñí súrai aníle, bekkín tuñí goríle, hókumottán bou goríbo. Óibo né hotá? Allah ín no zane? Allah formar. Allah Sura Nisar 34 nombor ayator maze formar de, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Allah pak Porwardegar alom formar de, fitibir maze maiyafua zati, morotfua zati dui fati fatailam. Jonnotottún onor Adamore yó lamai dilo, Hawa alaihassalatu wassalamore yó lamai dilo. Adam alaihissalatu wassalam laimbo óilde Sri Lankar Kolombor faáror maze, Hawa alaihassalatu wassalam laimbo óilde Jiddar maze, ó bái, hoçé? Saudi Arab ekkán Jidda nái? Jiddar maze lamilo. Tará tará dahá goríyore duniyair maze zibon goródde cómot maze Allah pak Porwardegare alom endilla maiyafua morotfua milon gorí gorí, milon gorí gorí manúic barite barite eto manúic ói giyói de, Zettót maze manúic beci óilo, ahéri zomanar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor cómot maze ze uggwá dórmo nazel gorílo, ze Islam dórmo nazel gorílo, Islam dórmo íba wa mozin añára soridde Islam dórmo íbar maze Allah hoódde morotfua soddar táibo, maiyafuaye hotá mani mani solibo. Hókum har? Allar. Allar. Ya fan diya cúru goijjé diya. Fan di, taratari di féla. Dekón né ki obosta? Ene botton loi dito, arekka osubida óito, kili banai diyé, bout háitte ene. Ekka taratari diya foribo de háli. Musolmanor jamaat, Allah formadde, "الرجال قوامون على النساء." Ar-rijalu, rijalun mani óilde onor somosto morotfuain. Somosto ki fuain bóle? Morotfuain. Rijalun ibá óilde rojulunor jama. Kiyór jama bóle? Rojulunor jama. Rojulun mani óilde morotfuain. Ar-rijalu qawwamunor tofsir goródde mufassirine keram ókkole. Qawwamunor mani óilde bóle hukkamun. Qawwamunor mani ki? Hukkamun. Hukkamun mani hókumot goróinna, hákem ókkol. Ki ókkol? Hákem ókkol. Alan nisa, maiyafuaindor uore. Tar mani tóile ayator torjoma óilde, Allah formadde somosto morotfuain somosto maiyafuar uore hókumot goríbo. Somosto morotfuain somosto maiyafuaindor uore ki goríbo? Hókumot goríbo. Tar mani góror maze zimmadar táibo de morotfua, hotá mani mani solibo de maiyafuaye. Allah formadde kiyólla hoi faro né? Maa hala ókkolottún ehón uggwá mone mone sual, hóde huzur thík asé, añára kiyólla morotfuaindor hotá mani mani solitam? Allah zimmadari añárare kiyólla no de de, zimmadari morotfuaindore kiyólla dilo, en hoiyóre honókiya sual gorédde óile, Allah formadde tolla buli añí Kuranor maze duwa juab dilam. Endilla sual goróinna óile juab howa? Duwa. Ek nombor or maze Allah formadde, "بما فضل الله بعضهم على بعض." Allah formadde, añí morotfuain zetará asé, ítarare maiyafuaindorottún fozilot di de, etolla buliyóre morotfuainde hókumot goríbo, maiyafuainde mani mani solibo. Ki hoiyé diya? Morotfuaindore bóle maiyafuaindorottú ki diyé de tolla? Fozilot diyé de tolla, morotfuaindor hotá maiyafuainde ki gorí gorí solibo? Mani mani solibo. Hóde morotfuaindore maiyafuaindorottún hondilla fozilot diyé de? En hoiyóre zodi honókiya sual gorédde óile taré juab di diban. Morotfuaindore maiyafuaindorottún kibábe fozilot dilo? En hoile onora buzí fariban, onorare mesal dile buzí fariban. Onguri buziyan. Ek góror maze zodi duwa fua táke de óile uggwá morotfua ar uggwá maiyafua. Fua fua? Duwa. Uggwá morotfua ar uggwá maiyafua. Ítarar maze ar báiyo nái, bóino nái, matro eggúa bái ar eggúa bóin. Hotát gorí baf báiyo mara giló, maa báiyo mara giló, miras fuinna honókiya nái, tará duizon baade. Taró góror maze cúdu matro tin háni zomin asé. Zomin ho háni? Ekka dhoóñr gorí mata foribó. Zomin ho háni? Tin háni. Ítara bái bóin hozon hoilam? Duizon. Uggúa bái asé ar uggúa bóin asé. Mufti sáhebe zodi miras bák gorédde óile zomin tin hánire tará duní zonore bák gorí dedde óile báiyore ho háni dibo, bóinore ho háni dibo? Báiyore dui háni. Báiyore dui háni, bóinore ek háni. Macállah, mufti sáb to bekkún eçé. Asóle bái ho háni? Dui háni. Bóin ho háni? Ek háni. Hóde báiye dui háni kiyólla, bóine ek háni kiyólla? En hoi zodi honókiya sual gorédde óile taré juab di diban. Hóde báiye dui háni kiyólla hoi faro né, bóine ek háni kiyólla hoi faro né? Allah hoiyé de, "بما فضل الله بعضهم على بعض." Allah morotfuaindore maiyafuaindorottú ki diyé? Fozilot diyé, tolla morotfua ho háni? Dui háni. Maiyafua ho háni? Ek háni. Ekkán ekkán buzó. Musolmanor jamaat, arekkán hotá buzón sai. Honó zagar maze zodi sákki laadde óile, musolmanor jamaat ól, ekkán zagar maze zodi sákki duizon laadde óile, ére maze zodi morotfua duizon no fode óile, morotfua zodi ekzon ódde óile, maiyafua hozon lage hoó sai? Morotfua ekzon óile maiyafua hozon? Duizon. Tó morotfua ezzonor zagat ma maiyafua duizon ká diya foijjé? Allah formadde, "بما فضل الله بعضهم على بعض." Añí morotfuaindóre maiyafuaindórettu ki di? Fozilot di etolla, ítara morotfua ezzon óile maiyafua hozon? Duizon. Arekkán hotá buzó. Ín tó mosala hísabe hoiyí de na, arekkán hotá buzó. Onorá tó sim kardor dháke mikká. Sim kardor maze hodún maincé boni bone náki no bon? Mato na. Bone? Boni bode kessú manúic asé de, musolmanor jomaat ól ek sáte 90 kezi loi za náki no loi za? Loi za. Ken? Sóile bosta uggúa 50 kezi, malor bosta uggúa loi zar goi de óde 40 kezi. Óine? Ho kezi óiye? 90 kezi. 90 kezi loiyóre zar goi de somot maze. Aró hoódde, "Huzur, onor átor maze kurawa asé de, añáttun cúndor no lager." En hoiyóre kurawa yó átot lebai loi, yar baade tele botol luna yó átot maze loi loi, adoijja loi zar goi de morotfua na maiyafua? Morotfua. Bekkín milai 100 kezi óibo mamu. 100 kezi óibo tele botol, tele botol bekkúne. Namatuwa, kura uggúa asé 2 kezi, tele botol asé 8, ho kezi óiye? 10 kezi. Age iye ho kezi? 90 kezi. 100 kezi óiye? 100 kezi. Morotfua na maiyafua? Ó ma hala ókkol, hókumot no tuaiyó so. Ken? Ma hala ókkolottún zodi hono ma halare 100 kezi guli marilam, cúdu matro uggúa 50 kezi ola sóilor bosta zodi hañdor uore tuli de dóini, maiyafua ki rasta thík rakíbo náki rasta agagura lal gorí felaibo? Hoó sai. Rasta rakíbo náki lal gorí felaibo? Ho kezi diye de? Mato na? 50 kezi. Uite 100 kezi loi baade aró kessú loito saá de íba ki fua? Morotfua. Íba ka? Maiyafua. Íba 50 kezi uddá ká no farer? Allah formar, "بما فضل الله بعضهم على بعض." Allah formar de, ó ma hala ókkol, hókumot no tuaiyó. Morotfuain sobol de tolla, morotfuain powerful de tolla, tarare añí power wala banailam, hókumot goróinna banailam. Hókumot mani mani soliba, age age no matiba, nata no kuwalaiba. Baze gorór maze maiyafuain harbari asé na náki nai? Asé. No mato wa? Asé. Añárar Borma bacár maze Ruáingga ókkole maiyafuain harbari óiye de ki harbari hoó hon sai? Maiyafua harbari. Noi. Bát harbari, óto geçá to honó goi hoiya. Ki harbari? Bát harbari. Hé? Honó gorór maze zodi maiyafua zimmadar kuwalat dóile ki harbari? Bát harbari hoó zai. Ar noóile hoó de ítarar maze oula usol. Ki usol bóle? Oula usol. Ín hotá buzó né zun gorí? Ebar duniyan buzó. Bát harbari hoiyé de kiyólla, bát bála náki dhenat bála? Dhenat bála. Mato na. Dhenat bála. Dhen bála né bam bála? Dhen bála. Honó mikká zodi uggúa dala mara foredde óile, dala maribar somot maze dhenate maille beci zaibo né náki báte maille beci zaibo? Dhenate maille beci zaibo. Ítarar maze zodi maiyafua harbari ódde óile hoó de ítarar maze bát harbari, tar mani ziyánottún bol beci asé yíane no gorí báte sole. Kiyé sole? Báte sole. Ekkán buzailam. Yar baade zaiyóre musolmanor jomaat ól, bát háibar somot maze hon át hon sai? Dhenat. Dhenat. En no na? Leftinot zaile hon át? Bát. Tolla buli hoó de maiyafua ojoiggo de tolla ítarat maiyafua harbari ódde óile, añárar urufor maze, somazor maze íbare bát harbari hoó za. Ki harbari hoó za? Bát harbari hoó za. Hé, eggúa. Ar honó kiyé hoó de honó zagar maze zodi maiyafua zodi harbari kuwalat dóile, ítarar maze hoó de oula usol, ki usol bóle? Oula usol. Yían bafo sai bal. Bormar maze táka obostár maze añára gór baintam de somot maze oula usol né banda usol? Mato na? Mamu? Bul ká hoite laiggó? Ki usol? Banda usol. En no na? Oula niso. Oula ki? Niso. Aró zodi tottar górot dóile oula usol né náki niso hon sai? Niso. Ebar arekkán hotá fusár gorí, miyan hoidde arekkán hotá asé ere. Ehón onorattún mone mone sual gorí de, direction sual gorí de, oulare niso kiyólla goré de hon sai? Hé, oula zodi usolot dóile, ere lende tará gaza faní fela. Ki fela? Faní fela. Añçe faní galai kor, uñth gorí di félaiye hoó de itiya. En hoó de, uñth gorí di diya zodi ola usolot dóile, faní keçe táibo náki gara gara ura ói zaiboi? Eé, etolla buli ollare nise gora zai, faní tani forot dóile hoó de ikká tái zoggói, gomor mikká nuaiyók, olla niso. Olla ki bola? Niso. Tar mani hono góror maze ollare zodi usol goijjé dóile manúic íba salak né náki bekuf hon zai? Bekuf. Ítarar maze olla usol goríle zeén niki bekuf hoó zai, endilla hono góror maze hono uggwá maiyafuaye zodi zimmadari kualat dóile, zimmadar kualat dóile, e hotalla buli onor somazor maze, ítarar maze olla usol hoó za. Olla usol óile zeén niki añçe faní foille agagura leçe feçe ói zagói, maiyafua zimmadari goríle yó somazor maze, foribaror maze leçe feçe ói zaiboi, thík né bethík hon? Ín Allah hoiyé de, Allah buzar de. بما فضل الله بعضهم على بعض. Hodún hodún bou aindóre beci ador goríyore, bouwor hédmot goródde bóle. Bou aindóre ador goríyore góror maze bouwore zimmadar banai. Bouwore ki bana? Zimmadar bana. Hotát gorí bóle ek góror maze bouwore zimmadar banaiye bóle, bái ki banaiye hon sai? Bouwore zimmadar banaiye diya. Musolmanor jamaat ol, bouwore zimmadar banaile hondilla óibo hoi faro né? Hotát gorí bóle af uggwar bútore hoijja ói giyé goi. Musolmanor jamaat ol, afor holla loiyóre, les loiyóre hozi óiye. Holla loi ki loi? Les loi hozi óiye. Cúndor gorí boiyó. Diyanor sáte fúno. Maiyafuaindóre sóddar no banaité hoiyé de Allah yó. Banaile kene buzó ya? Afor hollare bóle les hoódde, ó holla, etodin foijjonto tui age age soillós, aziyattún óite añí les age age soliyum. Hone hoiyé de? Hafe ke hoito? Lese hoiyé de. Lese hare hoiyé de? Hollare hoiyé de. Hollaye hoódde bóle, ó les, tui no buzódde, tor doca guradde óibo de, tui kiyólla age zati, añí age age zaiyum de. En hoiyé de lese hoódde bóle, añí demand goríyum tóile. Ki goríbo bóle? Demand goríbo bóle. En hoiyóre bóle, ruwa kuñçar maze laimmé de cómot maze, musolmanor jamaat ol, ruwa kuñçar bútore beci doror ruwa kuñça hon kuñça hon sai? Monu Hojamor kuñça. Kiyór kuñça? Monu Hojam monot asé na? Asé, asé. Monu Hojamor gusa ekka doro náki beci doro? Ó Allah. Fan maccá zodi gora foredde óile nara kuñça, Monu Hojamor nara kuñça óile matá silai dibar no dóre, no dóre, foñsé de hoidde, thík né bethík hon? Thík. Monu Hojamor kuñçar maze laimmé de cómot maze hotát gorí bóle lese bóle toratori Monu Hojamor gusa uggwá bóle feñs di félaiye bóle bái. Ki di félaiye? Feñs di félaiye. Feñs diyóre hollare dhak mari hoódde bóle, ó holla sáheb, ebar tor power capacity añí dekíyum, tottún power táile ebar samner mikká zai faron né, sa sai en hoiyé de. Holla honodin muúm mikká zaibar kudurot raké né hoó sai? Zai faribo na? Lese ki di félaiye? Ar feñs diyé de gusaye doro na norom? Doro. Etún maze hollaye hoódde bóle ki goittám? Añí mojbur óiyore tore power dilam, mojbur óiyore tore hókumot dilam, tore age solibálla permission dilam, ejazot dilam. Ibá ki asóle kúci óiye de náki ar no fari de? Allahu Akbar. Góror maze hattól uggwá ainné. Hattól ainné mottor cúndor goríyore bángi tángiyore galar maze loiyó. Bafe boiccé, maye boiccé, lendaiya tará boiccé. Te lendaiya tarár bútottún ebbe cóñço ziba ebbe fettoya mikká asé, cinnagu, íte gala thiya loiyóre. Ene, kuá gala thiya loiyóre, engori thaniyóre, randini ansar mazé loi boi giyói to. Honikkáre dóitto no de to? No buzó? Dóitto no de. Dóitto no de, bafe hoódde, hágo tóile uçá. Bekkúne en hoiyóre, ítara gala thiya di félaiye. Ibá ki asóle kúci óiye de, náki ocánti gorí diye de? Ocánti gorí diye de. Hollaye hoódde bóle, thík asé, power diya giyé bái. Aziyattún óite tui les age age zabi, añí holla fise fise zaiyum. En hoiyóre bóle les age age zar, holla fise fise zar, aste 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 soli zar. Zaite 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 ekkán bamor maze uiththé goi. Bamot uiththé goi de cómot maze guru fuain ókkole, corwaha ókkole guru sorar. Ki sorar? Guru sorar. Fuain hodún ekka cóitan náki beci cóitan? Allahu Akbar. Cóitan húzur nái né? Ére goru fit dibálla uggúa háin bane uwá. Inna mate de manúic asé né náki nái? Háin no bane? Hozun uiththó de zang gasór agam maide, ar hozun uiththó de olomoti gasór agam maide, bot gasór agam maide, hozun hozun uçíyore gan gar, git gar, bout dhoilla gar. Ar ezzonore hoódde bóle, tor háin aiccé goru firai dibálla, goru firai diya goi en hoiyóre. Fáthaiye de somot maide, bamot maide dekédde bóle, áf uggúa bóle les age age zar, holla fise fise zar. Mone deikké de? Guruf bái bái deikké de. Tite bóle dhak maijjé. Uçó, tuáñra hoçé asó? Hoódde añára bekkún eçé así to, goru firai di ai hárai. En hoiyá de ita hoódde uçá, obosta háraf óiye uçá. Añára ma bafottú fúnilam de tinnán. Ogáñt gáñt ói zaibói, omot mot ói zaibói, omanúic manúic ói zaibói. Tinnán ana fúnilam. Uiyate uçá dekídde sarigán. Hoón bóle? Sarigán, arekkán dekír yián ki? Hoódde, ere dekídde ogáñt gáñt ói zaibói, omot mot ói zaibói, omanúic manúic ói zaibói, ín bekkín óiye. Thík asé, ehón dekídde o áf, áf ói giyói. No mate. O áf ki ói giyói bóle? Áf ói giyói bóle. Hoódde keén óiye uçá? Hoódde keén óiye no hoóis beça? Áf keén uçá? Holla fise fise, les age age beça. En ten hoiyá de, uitará gus mari lami aigiyói to bazi. Ezzone lungi félai aigiyói hoódde na húda. Ki saibálla? Áf saibálla, aigiyói de ki, ki añçer de? Les añçer de. Tará bóle hoódde mare, ibá to kiyamotor alamot fán. En hoiyóre bóle bekkún gulói sar. Sar de somot maide beci hobis mikká uggúa asé de 420. Ki 20? 420, 420 mane ki? 420. 420, ikre. 420. 20 mane ki? 20 no na? Four mane four. Four uggúa eçagottú di, eçagottú 20, 20 uggúa dile mottor ki boinné? 420, ibá cóitan na be, ebbe dhoóñr uggúa. Cóitan ite hoódde bóle, hono kiyamotor alamot aiccé de noó, hono o áf áf óiye de noó. Asól maide adot hóraf óiye de, ubbác hóraf óiye de. En hoiyóre ailla siyar gujjali firai zettót maide fúñt gorí bari maijjé bóle. Etukkún maide holla dhak mari hoódde, "Ó boin fut, ki buijjós hoó sai?" Holla dhak mari hoódde, "Boin fut, keén lager yá?" To lese hoódde bóle, "Ó holla, no buzíyore goijjí de aññí, aziyattún óite tui holla age age, aññí les fise fise." Hone hoiyé de? Lese hoiló de yá. Ki háiba de? Fiça háiba de. Musolmanor jamaat, lesore age dile gom ne náki hóraf? Kiyá? Fiça há foré. Kiyá? Allaye hollare age dibálla banaiye né náki lesore age dibálla banaiye, hoón sai? Hollare age dibálla banaiye. Zettót maide hollare age no diyóre lesore age diya zai, etún maide ailla suar gujjali firaiyóre fiça há zai. Yá yó duniyair maide Allah hoódde, "الرجال قوامون على النساء." Aññí morotfuaindóre maiyafuaindórottún hókumot wala banailam. Aññí morotfuaindóre maiyafuaindórottún pawar wala banailam. Honó zagar maide zodi añár Kuranor uldha, añár Kuranor ayator uldha goríyore honó maiyafuaindóre zodi honó zamaiye pawar diye de óile, lesore hollaye pawar diye fán óibo, bari háiyore keñil bañza goi. Yá yó kiyamotor maçor maide Allah fusár goríbo, kiyólla lese añçthíli hoó sai? Les íbare kiyólla age dile hoó? Maiyafuaindór hotá ziyán yián no dóijjo. Zeilla zeilla hotá dórile osubida. Saiyó abar gom minut no dóriba. Gom minut no dórile salanor maide nun dui hodda dui hodda dibo. Hái fariba bát bála gorí. Dibo né náki no dibo? Nun dui hodda dibo dóri arek kuare. No buzó? Bekkúnot mocora goríba, mocora goríyore, ebbe bou boli, beci ador gorí zi, bekkún no dóriba. Bekkún dórile ki ói zaiboi? Osubida ói zaiboi. Ailla suar fiça há foribó. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Amin hoón. Morotfuaindóre hókumot diye de hó harone? Dui harone. Ek nomboror maze Allah formadde, añí morotfuaindóre maiyafuaindórottún fozilot di de tolla. Dui nomboror maze Allah formadde, "وبما أنفقوا من أموالهم." Dui nomboror maze morotfuainde nizor fogodottún nizor rotor hamani maiyafuaindólla hóros gore de tolla morotfuaindóre hókumot dilam. Morotfuainde maiyafuaindólla hóros gore né náki no gore? Mató na, gore né náki no gore? Musolmanor jamaat ól, keéngori gore, keéngori gore soó. Biyar thaimor maze morotfuainde mohorana de né náki maiyafuainde mohorana de de, hoón sai? Kenna mató dua, mató na? Eçe ín buzibálla buli suk kaçi fela fore náki? Diyan dibo no na? Biyar somot maze mohorana maiyafuain de de naki morotfuain de de bái? Morotfuain de de. E hotálla buli hóros goróinna morotfua na naki maiyafua? Morotfua. Etolla Allah formadde, "وبما أنفقوا من أموالهم." Morotfuain de maiyafualla hóros goré de etolla morotfuaindore pawar dilam.